Hello, ripengrang namtokengma sakantikon rimchaksoa Tejang Sangma Vlogs YouTube channel-ona. Angni biming Tejang. Indakemrang anga da·alba na·songna reaction video-ko ra·bataiaha. Ia gital channel-san, na·songna gital gital channel-ko anga na·songna ra·bae on·enga. Da·alni video-de kni pakrenggipa late Silverius-ni git ong·a. Dakemna iako jong ba angni adagiparangoni Jeknang Marakni git cover ong·a. Na·song ia git ring·ako knatimangna gita man·gen. Na·song ia gitko nikgijaode description-o link donga, Jeknang Marakni YouTube channel. Na·song re·angemna, click ka·emna subscribe ka·na gita man·gen. Ia Jek Marak inemingna donaha biade channel-kode, indiba biming chu·gimikde Jeknang Marak minga. Dakemna na·song Jek Marakni YouTube channel-chi re·angemna dingtang dingtang cover gitrang donga. Jekai kni pakre cover aro dakemna jasi jaksi roret Sir Borni mingni gitrangko bia cover ka·tariaha. Dakemna ma·branga, dakgiparang bang·a, jugimangba donga. Dakpile bang·ama videos-rangde na·song bini YouTube channel-chi re·angemna ia videos-rangko nina gita man·gen. Ga·su ga·su contents-rang donga, na·song re·angemna subscribe ka·na gita man·gen. Aro iasan ong·aigija 774san ong·kuenga angni subscriber, oh, sorry, kema ka·bo. 774san ong·kuenga bini subscriber-de, na·song bikoba dakchakatbo, dakpile bia git ring·na chingamo. Dakemna da·o anga bini video-rangonikode ia kni pakrenggipako reaction ka·na amenga, mainanoba ia latest video ong·enga, na·song da·o angni reaction ka·ako niangskana man·gen. Hai, nigenokma, start, one, two, three, mo. Biaprangba an·senga mo. Pakre dongipade, jakrachi pakregipade, silbebe jukua me·chikde. Wai, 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 wai. Silbi biana mo. Maia bimung ong·genchim, maia jatchide ong·genchim, salnide me·chikanchim. Wow, ga·sua mo. TikTok. Ra·chakgenma angko na·a, angni salamo natora ka·o nangjawama na·ara. Wow. I love the beat mo, bini guitar-koba ga·sua. Dongjaode nang gisiko ang baksa ong·na da·o. Badia biapan ong·enga, dakpile biaprangba an·senga. Na·a angko namnikode, na·a angna ka·saode, jajreng a·be angni giminde. Wow, wow. Chu·sokaigen ka·sanide, na·an kake rong·ahaode, dongnabe jajreng kape. Adi gitkode man·jane. Kni pakre dongipade, jakrachi pakregipade, silbebe jukua me·chikde. Yao, ga·sua mo. Maia bimung ong·genchim, maia jatchide ong·genchim, salnide me·chikanchim. Wow. Oh, dakpile ga·sua mo, dakemna ripengrang, ian Jeknang Marakni git ring·gipa ong·a, na·song ia Jeknang Marakni git ring·ako namnikgenchimode ta·rake like on·atna gita man·gen mo. Dakemna angade ia gitkode skangon gitkode knamanaha, indiba angba da·o ia Jeknangni git ring·ako knaemna ga·sue nikaha aro gisik ra·ata gitaba nikangpilahamo. Dakemina ia biaprangba an·sengaha, bini ringchakenggipa biaprang an·senga, ringo gadoemina bia ring·aha gitko mo, dakemina ia guitar rokeming ring·a rakaniba angade ga·su nikjok. Aro mongsongbate angni namdapatna sikgipa part-de mo ua bia git ring·aon mo, je somoi bia git ring·engachim mo, git ring·mitingo on·tisa feelings-ba, an·tangni feelings-ba ong·chapna nanga. Jerakode ga·subatgen anga aganatna sikenga, indiba ia da·o bia gital channel ong·pengani gimin mikkangchi namdapatna gita man·gen. Jen somoio bia git ring·genba mo, git ring·mitingo an·tangni feelings-ba ong·bajolna nanga. Da·o iako niengon, video-ko niengon on·tisa bia maiba dake angni nikaniode duk ong·e ring·a gita dakeba nikanga, basakobara arate ring·a gita dakeba nikangtaia mo, uni gimin feelings-ba ong·jolna nanga, ga·su nikna nanga, aro ka·dingsimata gita dakerangba maiba dakerang namdapatna gita nanga mo, uni gimin mikkangchi bro, ba angni jonggipa ba adagipa mo Jaknang Marak bia mikkangchi ia dakgiparangko namdapatgen ine anga ka·dongsoenga mo. Dakemina ia gitde ga·sujok tiktok angni nikaniode mo, aro angni ga·su nikgipa part-kode a·bachengo ring·gipakon ian kni pakri dongipa anggipani start ka·gipa gitkon angade ga·su nikjok, na·songna da·o replay ka·e mesokatgen. Iako mo, a·bachengoniko anga ga·su nika. Iara mo, ga·sua. Wow. Iarang ka·dingsimata ong·achim on·tisa. Kni pakri dongipade, jakrachi pakregipade, silbebejok ua me·chikde. Maia biming minggenchim, maia jatchide enggenchim, saonide me·chikanchim. Iara mo, ia part-ko anga ga·subata nika ripengrang. Part-de on·tisa ro·otkalangha mo, jeba ong·bo anga ga·su nikani giminsa on·tisa ro·kale on·ataiha ne ripengrang ne. Dakemina angade ia video-kode iano bon·a sikaiha, dakemina na·song bini channel-ko nikkuchang ong·ode description-o link donga, na·song re·angna bini channel-koba ta·rake 1000 subscriber ong·atna gita jotton ka·bo mo. Aro man·a dipet na·song share-ba ka·atebo, mamung ong·ja share ka·ani giminde mo, bang·batarangan share-de ka·jane, share ka·bo na·songba. Dakemina ripengrang iasan da·alni video-de, nisenggipa sakantiko mitela. Bye bye. With the blackout night clouds rolling along.